Chers Guinéens, chers compatriotes, paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, c'est bien dit, on va tomber à côté de CNRD. Haray musiddaaji ko ati kon, on andi, voilà, FNDC. Chaque Guinéen doit porter cette t-shirt. Chaque Guinéen doit mettre un profil d'un FNDC. Parce que vous comprenez maintenant, l'intimidation ne passera pas. Mais ngalani on la Guinée ɓuttata, ɓe sikki ko sama kala. Il se trompe. On va mettre fin derrière les cafards. Parce que c'est des tortues, on va les piétiner. Chers Guinéens, chers compatriotes, on ɓe landarde o sa'i ɗo. E forte mobilisation, parce que ari buy sikki, resisata ko beppale. On andi Guinée de diaspora. Min ni on buyno ga, ɓe duwama ittugol changement on ka hunduko waɗa ka nder ɓernde. Haray kala Guinéenjo, woni kala ka iwruɗa, nootiɗa Bruxelles hannde, parce que c'était imprévu. Cette manifestation n'avait pas de promotion. Sina ɗum hannde e Bruxelles maapotono. Donc dans ce coup d'État, parce que ça c'est un coup d'État que CNRD a fait à ce peuple innocent. Et le coup d'État que CNRD veut lancer contre le FNDC, ɓe andi marsata. Alors, Guinéens de Bruxelles, camarades, salut et félicitations à vous. Vous méritez une grande félicitation. Je rappelle à tout un influenceur guinéen qui a peur de soutenir le FNDC, on va tomber net. Kala neɗɗo sikkuɗo kadi jotto ka social media ɗo, en disant que on va boycotter le FNDC, tu seras boycotté sans mot, sans problème. Camarades, salut, et je vous rappelle, nous vaincrons. D'abord, on a lancé un bar qui a bien réussi à côté de Bruxelles. Dans le pays de Teranga, c'est le 27. Aussi, ça va parler. Donc, ça continue jusqu'à le jour que Mamadi Doumbouya se dégage. La Guinée ne sera pas stable. Donc, musiɓɓe, ɓe watta en coup d'État ji ɗiɗi ka leydi men, ko coup d'État gooto. Ay non coup d'État acciɗo en andi ko fenandejo. Ɓe waɗata en deuxième coup d'État hara ɗen udditi gite. Ko coup d'État gooto pet ɓe waɗata yiyen. O coup d'État mo ɓe waɗi Alpha Condé en andi ko fenande. Si ɓe sikki, walla ɓe hoolinaama, walla ɓe hoolike, walla ɓe tanƴinike, ɓe wattay coup d'État mo ɓe faala on e nder FNDC, en andinay ɓe taw kamɓe bandiiji ɗin. Hay gooto votanaa ɓe, ɓe alaa ko wi'etee kon institution, ɓe alaa agrément, ko bandiiji simple ƴetti la Guinée en otage, no faalaa en ukkaade. Jooni non, aduna Alla on fof, kala ka wontira, hannde kadi, ko no wa'unoo non enen e Alpha Condé. Ɓe waɗataa en coup d'État hannde kadi, ɗum c'est terminé. Ɓe waawataa waɗugol semblant, ɓe waawataa trompugol peuple on. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, wo ko ɓuuti holli ko muusi. Haray jamaa on Europa, kala ka wontirɗon, kala kadi mo nootaaki on manifestation, hara no mari feere, hara no mari mbuuɗi, no wawno yawgol Bruxelles, yahaali, annde on tigi ko naafigiiru. Haray on tigi ko wolata wanaa fii changement. Toute une personne, je dis bien, toute une personne qui ne soutient pas les marches du FNDC, c'est un bilakoro, c'est une personne qui veut accompagner Doumbouya. Kala e yalta e ngal naafigiyaagal, hannde kadi, cet combat, ça concerne pas l'UFDG ou ça ne concerne pas UFR, ça concerne nos nouvelles générations. Comme disait souvent Djani Alpha, qui était au terrain, je vous dis, les soldats, on peut mettre notre combat partout là où nous sommes. Hors de la Guinée, on peut déstabiliser. En République de Guinée, on peut déstabiliser. C'est les hommes forts qui peuvent déstabiliser. Mais souvent, les hommes incapables pensent que partout là où ils sont, ils sont incapables. Donc, nous sommes capables. C'est pour cela aujourd'hui, les CNRD paniqués. Je dis, ils sont paniqués. Ils sont paniqués, on va essayer. Quelqu'un nous appelle à côté de Bruxelles que je connais pas. Mais je dis, les camarades de Bruxelles, on vous salue très fort et on vous remercie. C'est quelque chose à saluer. On va essayer de voir ce qui nous appelle à côté de Bruxelles. Allô, bonsoir. Allô, frère, ça va? Ça va. On yawno ka manifestation? Allô? Min no yawno ka manifestation? Non, Non, min mi yahaano. Haɗi yahu. Min mi yahaano. Haɗi yahu. Ah bon, hay franchement, nange no wuli han feƴƴi jonde no musani, donc wawaade yawgol. Ah, miɗo e direct. Miɗo e direct. Miɗo e direct. Ok, non. Awa sa gayni a nodde, non? Ah, si Allah jaɓi. Awa ñande noddi, ñande manifestation nodda o yaw, hay si tawi ko ƴettu paracétamol nan. Eh, mi yahay, mi wowi yaade. Awa, njaaraama, albarka. Jooni nodda, no fara intervenir fii ka nangu ɗon. Awa, njaaraama. Wallahi, hoore mon nde mbuttu. Je dis, oh, c'est pour cela que je demande de partager cette vidéo. On tertoto waalagol ka cuuɗe wiigol eppi ɗum no yurmi. On vous demande massivement de sortir, surtout les femmes. Hannde kadi woni France, woni Belgique, woni kala ka manifestation nodda. Guinéenjo tawɗo hara naynugol ko ɓe woni ko waɗde no mettude men, no sunnude men ko ɓe. On tertoto. Vous devez vous engager. Là où nous sommes engagés, vous devez vous afficher. Parce que hannde, kala sikkuɗo suuɗoto ɓaawo, inna an kañum ay bappa mum ko ministre, walla kaaw mum ka ministre, tu vas pas t'afficher, tu vas voir. Parce que cette combat-là, wallahi billahi tallahi, ça va chauffer, ça va encore taper plus fort. Haray ko acci kon, e weltanto kala on neɗɗo, kala ka o iwri, o hewti Bruxelles hannde, wonɓe ɗon ɓen, tawaaɓe ɗon ɓen, he, resi sa taburi ɗon. Regardez cela. Regardez ce monde. Regardez cela. Donc, si Mamadi Doumbouya no wonana, laaɓay jooni, e ino jama ndaare hey. Regardez cela. Hin? Ɗum ɗoo le waɗaaka communication. Ko ko wi'a justement hannde ko yo fotte. Donc, jamaa on holli aduna on telen Bruxelles. On en a marre de Mamadi Doumbouya. On en a marre. On ne veut pas de lui. Il n'a qu'à se faire foutre. Il n'a qu'à s'en aller. S'il pense qu'il peut jouer avec nous, o anday wana karta lammini mo. O anday ko e faux coup d'État o jooɗi. O anday kadi en beebinay mo, en déstabilisay mo. Mais dans ce sens, avant que je m'en aille très loin, je rappelle, il y aura des gens qui vont essayer de nous saboter. Parce qu'il y a des saboteurs qui sont déjà installés. Alors je rappelle, c'est cet FNDC qui a fait le départ de Mamadi Doumbouya. Tout de suite même, vous allez voir. Donc, c'est cet FNDC qui a foutu Alpha Condé à terre. Alors, toute une personne qui va essayer, je dis bien, qui va essayer de dire que voilà, on va dessouder, on va démasquer, ça ne marchera pas. Les leaders de FNDC seront affichés partout dans ce monde. Partout dans ce monde. Je n'ai pas dit c'est un débat ouvert ici. Je rappelle, c'est pas un débat ouvert. Donc, lan toro kadi Guinéen ɓe ɓen d'être mobilisés. Le 17 à Conakry, hannde, hiɗon reeni ko fewndi kon ka saare men. Den, ɓe fuɗɗike sunnude boîte de nuit ji ɗin pour des règlements de compte. J'avais prévenu, dans plusieurs quartiers de Conakry, il y aura des brûlements de maisons. Yimɓe ɓen sikki ko Samakala. Min naa ko juutata to. Hanki ɓe tewi pas kamɓe CNRD, ɓe ari ɓe sunni boîte on MLS, e on no Kreuzberg. Kreuzberg, foppu yi'i. E hoore toon e on boîte o waɗi ɗon ɓuri 20 ans. Cette boîte de nuit. O waɗi ɗon ɓuri 20 ans, hein. Mais il y avait des narcotrafiquants dedans qui étaient complices de Mamadi Doumbouya, parce que ɓe lanndi joomum boîte caution ji ɗi o jaɓaali yoɓude. Ɓe tawi fii décaputugol mo ko sunnugol boîte de nuit on. Pleine nuit, foppu reeni, he, Lagine ɗo, kala sikkuɗo suuɗoday e Mamadi Doumbouya. Min ko mi alani on kon goyo sikkay ko Samakala, kono billahi wallahi tallahi. Je vous rappelle, toute une personne qui va en penser, tu vas marcher avec Mamadi Doumbouya. Sikka ko menen, he, suuɗotoɗa waɗa penale, e jarlo buye ma on directement. Donc, dans là-dessus, ɓe tewi pas, ɓe sunni boîte de nuit on Kreuzberg, et j'applaudis très fort. Parce qu'aujourd'hui, on avait dit toute une collision ou toute une personne qui travaille en Guinée de stopper. E kadi wanaa ɗon tun ɓe sunnata koy. Ils vont essayer de déstabiliser la commune. Donc, c'est pour vous rappeler, kala on neɗɗo sikkuɗo marsinay activité mum e nder leydi Conakry ndin, tant que transition ɗo on tigi fenay. Henanta on non, kono laaɓanay on no yiiroton non, no feƴƴirta non. Ɓe sunni boîte on, ɓe te'i pas. Gooto sunnaamo no sina CNRD. Hay gooto. Boîte on ko kamɓe tawi pas sunnani joom mum. Mais ɓe yittanay hoore maɓɓe. Ko la Guinée ni en va tomber. Haray ɗon anndi ka mojobere Guinée Games. Mi haalanno Saliou Souaré. Min ni mo, onno ɓe nodda kun bandi u jew kun Guinée Games. Je l'avais dit de fermer la Guinée Games. Kono mi wi'i on la Guinée en beppondiray, vrai, vrai. Parce que o entreprise Guinée Games, caution ji ko ɓe woni mo kon landaade, o waawataa yoɓude. C'est clair et net. Mais ay ko Antoine ka, ko honno Anthony Souaré, kamɓe anndi to. On bandiijo, en haalanii mo haa en ronki. Guinée Games ko yo fermu. Ko entreprise deƴƴinɗo fewndo ɗoo nii jamaa on la Guinée. Ko ɗon buy woni hoccugol dépense. Kanko mo sikkude o jogitaaki pouvoir. Mais dans ce sens, dans cette stratégie, CNRD on no lanndi mo mbuuɗi. Malgré bureau de la communication on yaltuno wi'i kamɓe ɓe souteni transition laaɓuɗo. E hoore penaale, parce que min mi haalaniino mo, min mo hee. Ɗum ko wonɗa waɗde ɗon gaba gabaare marsata. Sa inni a waɗay, ɓe soofinte. Parce que ɓe arɓe wi'ino laami ko weelaaɓe, fus ɓe ala. Donc, kala ɗo inni développe e projet nder la Guinée ɓe tappay mo. A haalanaama, a haalitanaama, saliɗa. Wiɗa a watta ko min wola makko. Jooni a fuɗɗi keɓugol conséquence o. Haray jamaa, ɓe beebondirno hannde vrai, vrai. Gaz lacrymogène on, ɗum no waawi si ɓe baraayi. Hakkunde Allah. La Guinée ɗo, woni Soso, woni Maninka, woni Forestier, sikkuɗo kala Mamadi Doumbouya ko giɗo mum, laaɓanay on poy. Anndi la Guinée, j'ai bel et bien dit. Jeunesse on no waawi wa beppinaaɓe haa tawi anndaa ko faala. A yi'ay goɗɗo no waɗe mal, ɓe nano c'est des loupards. Vous nous traitez de loupards, mais no arande on, onon sikkuɓe ɓen na on loupards, na on kekuuje, na on baali. Ɓe aray jooni ɓe suufina on haa nantondiro. C'est clair, hein? Hara meɗen suti. Donc, min ni on ɗo wona débat ouvert, j'appelle pas les gens. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, ndaare ɗo ko feƴƴi ko nani. Ka Guinée Games on ɓe beebinno ɓe hannde vrai, vrai. Partagez vidéo maximum possible. La Guinée ɗo en beebondiray. La Guinée ɗo kala sikkuɗo ha, deƴƴiray ni. Winde mal. D'ici le 19 novembre, haray la Guinée en anndi si Doumbouya yahay so jotto. D'ici le 19 novembre, haray goonga feeñi en République de Guinée. Haray ko naawigol ko o walla ɗum ɗo alaa collectif fenaande. Parce que ɗon anndi, min ni on ça ne marche pas. Et ça ne marchera pas. Kala sikkuɗo Mamadi jooɗoto, hara miɗo wuuri, miɗo wooda e hoore leydi ndi. Min nan de si mi maayi, hara mi waraama walla ɓe kidnappii ɓe wari. Kono kala sikkuɗo Mamadi Doumbouya jooɗoto la Guinée, ɓutta e nder yontere, kala ko men haalani on tan wolo. La Guinée sera déstabilisée. C'est clair et net, je me cache pas. Min ni on men waɗay désorientation ji, taway ɓe kamɓe ka palais ton hiɓe ŋalɗi. Et d'ici le 19 novembre, j'ai bel et bien dit, d'ici le 19 novembre, mouvement ji waɗayɗi ɗin ko hay CNRD wata ɗi darnude, c'est clair et net. Ko ɗum waɗi, la Guinée ko évita ko fof pendant 10 ans de notre présence, marsata hannde kadi dans 3 mois. Na innugol ɗo, ils sont envoyés les cadres de CEDEAO la dialogue. Ça ne marchera pas. Il n'y a pas un dialogue en Guinée. C'est-à-dire, aujourd'hui, ce que la CEDEAO et l'Union africaine doivent comprendre, le CNRD a pris un pouvoir de quelqu'un en otage. Alors, nous, on n'a pas besoin de dialogue ou assise nationale. Ce qui reste clair, les Guinéens demandent le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Donc ça, c'est innégociable. De deux, ce qu'on demande, c'est pas une élection transparente. Déjà, il y a une élection que Cellou Dalein a gagnée. On réclame notre victoire. Ça, c'est deux. Troisièmement, toute une personne qui pensera dans ce gouvernement bandit peut venir dire que j'ai dessoudé ou j'ai déinstallé quelque chose, la personne va savoir que la Guinée, c'est un pays, c'est pas une application. La Guinée, c'est pas une application de Facebook ni WhatsApp. La Guinée, c'est pas un pays qu'on peut activer et désactiver. La Guinée, c'est un pays. Mais un bandit comme Mamadi Doumbouya peut se lever à tous les temps en pensant que, alors la Guinée, c'est comme un compte Facebook. Tu peux venir déinstaller, installer. Ça ne marchera pas. Il y a une institution claire à la République de Guinée. Alors, on va montrer les CNRD ce qu'ils pensent, ils mentent. Si Mory Condé pensait que, en disant, voilà, j'ai dissous ou j'ai dessoudé, alors ça ne marchera pas. Il n'y a pas la paix en Guinée. Depuis 2010, il n'y a pas la paix. Donc, ça va continuer. Ko waɗata ɓutti e jam e nder Lagine. Mo no faala innay ko Lagine fow wonani ko beppale. Mo no faala suuɗoto. Je vous dis, hein, en Guinée, fulɓe ɓen si no faala yaltay e secret wona flagrant. Parce que anndi min lan jiɓi anndude, kon wowloton e gunndo. Wonɓe on ɓen warude, alaa waɗde gunndo. Wonɓe ɓen warude, alaa suuɗagol. Ko ɓe woni kon waɗde, hiɓe wowlude. Pourquoi c'est caché? Caché de qui? Ah, si ɓe captima, tu seras interpellé, emprisonné. Tu as peur d'être en prison? Cette solution qui doit être mêlée en République de Guinée, ça devait être flagrant. Hannde kadi ɓe annda ko ɗum ɗo ma mayde nde. C'est clair et net. Kala sikkuɗo non CNRD waɗanay on goɗɗum ko beppali. Anndi Dadis Camara était culotté, comme ça, il était paniqué. Dadis Camara, à un moment donné, le gars était tellement avancé dans son stratégie, il pensait que tout allait bien. Alors on a déculotté Dadis Camara, on a déculotté Alpha Condé, on a déculotté Sékouba Konaté. Et puis je vous promets, on va déculotter Mamadi Doumbouya. On va lui déshabiller. Wallahi billahi, il sera déshabillé en République de Guinée. Tout un Guinéen va dire, voilà, Paikoun Saré avait dit Mamadi Doumbouya sera déculotté. S'il est culotté, on va lui déculotter. Donc, ça montre aujourd'hui en République de Guinée. Les gérants et employés de la société Guinée Games dispersés. D'ailleurs, je rappelle à Sonoco, l'entreprise farine de Sonfonia, Sonoco, d'arrêter son entreprise dès maintenant. Et toute une personne, je dis haut et fort, soit opérateur économique, j'ai bel et bien dit, depuis quand j'ai lancé un flash aux opérateurs économiques, peu. Et aujourd'hui, plusieurs parmi vous est intimidés, beaucoup de vos documents est confisqués. Mais je vous rappelle d'arrêter vos mouvements, activités en République de Guinée. Si on arrêtaali, on yi'ay ko mi haalanta on kon hara suuɗaaki. C'est clair et net. Donc, o entreprise Guinée Games ɗo, hiɗen lanndiiɓe. Ay, Mamadi Doumbouya ko bandit, délinquant. Naa ko manifestation ɗo. Naa sabu ko yaltuɗon ɗo kon. Donc, vous serez pas entendu parce que ɓe faalaama yeeyde entreprise Guinée Games o. Pour de leurs biens, pour de leurs intérêts. Alors, c'est pour vous dire, kala wonɗo gollude ka Guinée Games, de rejoindre le FNDC le 17. Il y aura beaucoup de communes de Conakry qui vont sortir. Commencez par Kaloum. Il y aura des communes qui doivent sortir. La commune de Matoto seulement. C'est pas la commune de Ratoma. J'ai dit, Kaloum doit descendre. Kaloum, précisément, Kaloum doit sortir. Kaloum doit se mettre au terrain. Les jeunes de Kaloum doivent sortir. Parce que on dit, ko Guinée Games wolorno ɗon, kono ɓe beebinay on onon e Guinée Games. Ɓe beppinay on haa nantondiro, heɗe ɗo. Ndaare ɗo nani. Allah yo Guinée, Allah ayɗa yiɗinmi. Allah yo Guinée Games fermo ko fermitata. Hay si ko lewru. Ndaaron non ko feƴƴata kon. Ndaare ɗo. Et puis ɓe windi placard je o ko Guinée Games. Les gérants et employés de la société Guinée Games dispersés à coups de gaz lacrymogène ce dimanche matin. Tout a commencé lorsque des gérants des kiosques se sont Eh non. Eh non. rendu compte que leurs machines sont désormais hors service. Voilà. Très bien. Très bien. Hors service. Parce que, men haalani on, kala sikkuɗo soutenay ɗo transition e hoore penaale. Cet système sera piraté. C'est clair et net. Clair et net. Pas un tout. Nombre, ils ont pris d'assaut la devanture de l'agence de Gbessia pour protester contre le retrait de la gestion des paris sportifs à Guinée Games au profit de la Lonagui. On demande à l'État, l'État de nous restituer nos droits, parce que Vous parlez de quel droit, vous? Vous réclamez quel droit? Je vous demande de vous réclamer quel droit? Est-ce qu'il y a un droit en Guinée? D'ailleurs, on a kidnappé Foniké Mengué pour le mettre en prison. Vous vous flanquez dans vos kiosques en réclamant des droits. Hein, donc il dit. Moi-même, je ne peux pas comprendre. Si on dit qu'on veut fermer l'entreprise, l'entreprise à un bon moment comme ça là, comment nous, les agents là, comment nous pouvons vivre ? Regardez, il y a milliers des milliers de Guinéens qui vivent à travers Guinée Games. Si on ferme aujourd'hui, Awa, les Guinéens qui veulent mettre leur vie dans la Guinée Games, ils n'ont qu'à désespérer parce que Guinée Games va disparaître. Guinée Games va disparaître. Et c'est pas notre affaire de se plaindre, soi-disant, ah, voilà, on a enfermé l'entreprise de Guinée Games. Ça ne marchera pas. Guinée Games doit se mettre au terrain pour demander le départ de Mamadi Doumbouya, tous les parieurs de Guinée Games. Donc, on a dans jour de Guinée Games, tout va bien, vous gagnez 1 million, 2 millions par jour, ça marche. Ah, ça ne marchera plus. La Guinée ɗo, men huɗay kala entreprise faalaɗo joɗɗinde jannge nder leydi. Par exemple, l'activité, on n'a pas pu faire l'exception. Beaucoup ici là ne peuvent pas payer aujourd'hui la dépense. Parce que regardez, c'est dans ça. Eh, oh, beaucoup de personnes n'ont pas gagné la dépense. Ah, ça va chauffer. Ɓe holli wo buy heɓaali ko ñaama. Awa ko ñaamata ko ñaamay. Ah, beaucoup de personnes n'ont pas gagné la dépense. Donc vous vivez grâce à Guinée Games. Des jeunes désespérés. Des jeunes désespérés qui mettent dans leur avenir dans Guinée Games. Alors Guinée Games va fermer. Guinée Games va fermer. C'est les FNDC qui vont maintenir l'ordre dans la capitale. Donc, le 17, tous les parieurs de Guinée Games n'ont qu'à se préparer pour se mettre au terrain, pour se mettre au terrain, pour demander le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir à la immédiat. À la immédiat. Sikkude ko sama kala. A wata nannaki fe fa fe. Regardez, c'est dans ça qu'on vit. Et si on ferme, personne ne peut y aller là où on vient. Ah, ils n'ont qu'à fermer. Ils n'ont qu'à fermer. Restez là-bas à dire que s'ils vont fermer. Jooɗee ɗon. Et vous-même, vous comprenez, les kiosques sont fermés. Personne ne pourra faire quelque chose. Ces jeunes hommes et femmes ont exprimé leur colère, parfois à l'endroit du chef de l'État. Rewɓe Lagine ɓe ɓeeɓi konkoñi moƴƴi o tuma ɓe gañi Guinée Games. Awa Lagine welay woni min ni o. Si vous pensez que Mamadi Doumbouya va rester au pouvoir, détrompez-vous. Même les gens qui vont dire vive Mamadi Doumbouya, ils vont pleurer. Ils vont pleurer, c'est clair et net. C'est clair et net. Ma en tout. Eh, Allah, toutes les personnes qui me regardent dans ces quatre coins cardinaux, je veux que tu vas commenter Doumbouya zéro. On a mis Aligoy. C'est le message des sages. Alors aujourd'hui, c'est la commune de Matoto qui dit Doumbouya zéro, c'est pas moi. Là, on parle pas de la commune de Dixinn. Là, on parle pas de la commune de Ratoma. Aujourd'hui, on va parler là, on va mettre pied, on va pédaler dans la commune de Matoto. On dit là-bas Doumbouya zéro. Mais alani on, hey. Doumbouya, fii maa on lanni, c'est terminé. C'est fini. Transition na mandat. Awa fe fa fe. Awa ko ɗo ɓe natta fe fa fe. Haray ka commune tawowo, haa hannde wiyaali hay lanɗo feƴƴay ɗo zéro. Hannde ko ɓe woni innude Doumbouya zéro. Donc, Doumbouya, c'est un zéro parce qu'il a trahi les hommes comme moi. Il a trahi notre conviction. Alors, je demande ces jeunes d'être sempre d'ici le 17. Alors, il y aura une forte mobilisation à Conakry. Haray kadi yo ɓe prépare depuis koppuuje maɓɓe ɗen. Yo ɓe prépare wargol ngol. Ay ko ɗum woni programme ji maɓɓe ɗin. Ils n'ont qu'à se préparer pour nous tuer. Mais je vous rappelle, même s'il va tuer tout un Guinéen, Doumbouya ne va pas rester au pouvoir. Doumbouya, ça soit clair. Toute la Guinée a compris, tu n'es qu'un zéro, tu n'es qu'un menteur, tu n'es qu'un bipolaire. Donc, ça ne marchera pas. Mi haalante ɗo non Doumbouya, ka tawata fewndo ɗo ƴiiƴam ma waywa ƴiiƴam palla. Reeno men, ka men lanne. Doumbouya, écoute-moi attentivement. Ittu ɓalewal ma ngal, annda l'heure ma on yoni. Il est l'heure que Doumbouya se fait foutre. Mi nana woɓɓe no inna, Doumbouya, c'est la solution. Doumbouya, c'est la dissolution. C'est un médiocre. C'est un médiocre, c'est un menteur. Un chef d'État qui ne peut pas respecter ses promesses, un chef d'État qui ne peut pas respecter ses paroles, c'est un délinquant. C'est un délinquant mal intentionné. Alors aujourd'hui, toute la Guinée va passer ce message. Doumbouya, c'est un zéro. C'est un zéro. Avant, vous avez peur de le dire. Avant, les Guinéens avaient peur de le dire. Alors aujourd'hui, tout un Guinéen osera de dire Doumbouya zéro. Parce que Doumbouya n'a jamais servi la Guinée. Doumbouya a trahi le peuple. Doumbouya a fait toutes les mal contre les Guinéens. Doumbouya, il a un faux grade, il ne mérite pas un grade d'un colonel. Doumbouya, c'est un faux type, il faut qu'on le dise. Doumbouya, c'est un zéro. Tout un Guinéen doit oser de le dire. Tout un Guinéen doit oser de le dire. Aujourd'hui, même ta famille a peur. Eh non, eh, ndaaree ɗoo, eh, hino, naa mi ŋaali de, naa mi ŋaali. Là, vous pouvez m'insulter, vous pouvez me traiter de tout, mais je vous dis, les jours qu'on va prendre Doumbouya, c'est vous aussi qui m'insultez, qui vont pleurer. Parce que je vous rappelle, je vous rappelle, Doumbouya ne va pas nous diriger. Il se trompe. Il se trompe. Quand quelqu'un met dans ses oreilles que Doumbouya va rester au pouvoir, je vous rappelle, un zéro ne peut pas gouverner la Guinée. Un con, comme petit, comme un soûlard, comme Doumbouya ne va pas nous diriger. Ça soit clair. Les 15 mois, Doumbouya va se faire foutre. C'est clair et net. Abbe tun, abbe seeɗa yon ko foti e ko weli kon la Guinée. Hii! Haray ka komin ton dey, ɓe holli wo Doumbouya zéro. E Allah, ko ɓeɗo non o innuno himo wonani. Ndaaree ɗoo. Comprenez, les cœurs sont fermés. Personne ne pourra faire quelque chose. Ces jeunes hommes et femmes ont exprimé leur colère, parfois à l'endroit du chef de l'État. Aujourd'hui, c'est un jour de paradis en République de Guinée. Aujourd'hui, les Soussous, les Forestiers, les Malinké ont contribué pour savoir que ce que les Peuls disaient hier, c'est devenu la réalité dans notre capitale. Et aujourd'hui, je suis très content de faire savoir que notre capitale Guinée-Conakry a compris que Doumbouya c'est un zéro. Aujourd'hui, ce message a vécu dans notre capitale. Et aujourd'hui, les gens qui faisaient semblant que Doumbouya c'est un bon, aujourd'hui ils ont compris que Doumbouya c'est un connard. Ha! Hannde na enen woni wowlude, nanee ɗoo. Ici, les manifestants protestent en présence des forces de l'ordre postées juste en face depuis 3 heures. Les accrochages ont commencé lorsque les protestataires ont décidé de marcher jusqu'en ville. Les agents réagissent à coup. Hari ɓee ɗoo no décidi yaha ka palais. On annday ɗoo jama. Ɗoo non ko ɗoo ɓe nata fait fa fait. Donc, ici, ça ne blague pas. Maintenant, on va taper les soulards, les imbéciles. Regardez. De gaz lacrymogène. Hey, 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 regardez, regardez. C'est lorsque Ndaaree, hiɓe ƴetti pinka. Ko ɗum waɗi, les Soussous, les Malinké doivent comprendre un clan mafieux est contre toutes les personnes. Je vous rappelle, ces clans qui ont un agenda caché, qui veut tuer tout un Guinéen, c'est pas seulement le Peul, hein, je vous rappelle. Toute une personne qui va s'opposer à leur mafia, à leur dictature, ils vont essayer de nous assassiner. Ils vont essayer de nous tuer. Regardez aujourd'hui, on vous gaze de gaz lacrymogène. Tout simplement parce que aujourd'hui vous avez dit non à Doumbouya, ils préfèrent de vous gazer gaz lacrymogène. On peut développer un pays comme ça? On peut développer un pays avec des gaz lacrymogènes? On peut développer un pays en menaçant les gens? On peut développer la Guinée avec de ces armes? Aujourd'hui, vous me traitez de soûlard. Et pourtant, moi, je suis pas un buveur comme Doumbouya. Je suis pas un drogué. Je suis pas un homme qui gaze son voisin gaz lacrymogène. Aujourd'hui, vous me traitez de tout. Mais vous laissez la personne qui vous tue, la personne qui vous assassine, la personne qui vous frappe matin comme soir, les personnes qui vous volent dans votre domicile aujourd'hui. Vous me traitez de soûlard. Alors, personne ne peut me faire reculer dans ce combat. Alors aujourd'hui, je vous rappelle, notre camarade Foniké Menguè est à la maison centrale. Aujourd'hui, notre camarade Ibrahima Diallo, il est à la maison centrale. Aujourd'hui, plusieurs soldats comme moi ont préféré de mourir, mais la Guinée sera libérée. La Guinée ne va pas finir avec les mains des bandits comme Doumbouya. Quand ça vous fait mal, allez boire et mourir. Je vous rappelle, d'ici novembre, vous allez voir. Ah, bah, pareil, jooni ara joueɓe Guinée Games ɓen fof ko grève ɓe. Toutes les communes de Conakry vont manifester. Toutes les communes, je dis haut et fort. Partagez la vidéo au maximum possible. Ont commencé lorsque les protestataires ont décidé de marcher jusqu'en ville. Les agents réagissent à coups de gaz lacrymogène. Ndaaree, ndaaree haaju jama. Il y a des gens qui nous appellent à côté de la France. Allô? Oui. On jaaraama, ɗon e jam. O yawno Belgique ko manifestagol. E o waawano yaade ne? Awa si manifestation waɗi Paris, yaron nani, sabu am. No taw jalu Lagine ɗo goy ko ma bebondire, moƴƴa moƴƴa. Ko fewndi Marseille to. Ko onon, ko enen ardunoo ka avion wal ne? E no jiwo mon o waɗi, mo e jam? Hani mo enu DGM Paykun Sare ka o change. Hani mo waɗi la, mi yahay goy Marseille sabu makko. Elle n'a qu'à m'inviter. Donnez-la, je vais la dire bonjour, bonsoir. Allô, ma chérie, comment vas-tu? Ça va, et toi? Mais tu m'as laissé, c'est pas bien de ton part. Ouais, ça fait longtemps, hein? Mais toi, tu m'appelles pas, tu me contactes pas, ou bien tu veux que je t'invite à Dakar? Ah, moi, j'aimerais bien aller au Sénégal, hein. Tu es sûr? Ouais. Actuellement, tu as quel âge pour avoir, si tu auras de l'autorisation parentale? J'ai 14 ans. 14 ans, il n'y a pas de souci. Je vais t'inviter, tu vas venir, d'accord? Ça va. Inch'Allah. Merci beaucoup. Inch'Allah. Gros bisous. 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 Oui. Allô? Eh, awa, mi nodda yo si mi gagné direct an, on nani? Ah, donc, direct, oui. Alaa problème. Ko ni ko love. Amu kanama. Merci beaucoup. Merci, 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 merci. Agents réagissent à coups de gaz lacrymogène. Ɗon tawa jenti. Hi, si a sutti noddugol ɓe français ɓe, ɓe ya je t'aime, je. Pa, pa, pa. Hey, si quelqu'un ne peut pas dire à quelqu'un je t'aime là, faut bloquer la personne. Toute une personne qui met stress dans ta tête, bloque la personne. Toute une personne qui prend ses soucis, qui met sur toi là, bloque la personne. Alors moi maintenant là, hein, Ainata, je t'aime, je te bloque. J'ai pas de temps à perdre. Hi, min ko yayu ka on dawra tawa la tawa ko original Paykun Sare, ata nanaki. Haray jama, ko non, min, fawno yiɗi no faala ha faɗɗa. Hakkunde Allah. Ni Paris ɓuri Guinée Games. Si ɗon faala he, on wi'ay ɗan Paykun Sare te sula. Mi tawi pas. Mi haalanay ɗi dakkali ɗo goonga. Mono faala ma e partager la vidéo au maximum possible. Au maximum possible, ça va encore péter ce soir. Ça va encore péter. Regardez. La Guinée boni. La Guinée boni ay ka leydi yan ko gaz lacrymogène. Gaz lacrymogène. Ɲamaku. Jama miijiti. Miijiti na anga ino pariya. Hi, sabu bandiru woturu ndu kanka. Hi, gaz aɓe ɗo fof gaz lacrymogène. Leydi boni. Ndaare militaire ɓe no gaza kon citoyen e jouoɓe Guinée Games gaz ɲamaku. Ɗum ɗo on winaaki. Ça, c'est grave dans notre pays. Ça, c'est la catastrophe. Hi, regardez. Aray ko anndingol taw Maninkay Soso. Kala hendiiɗo Bassirou Diallo si beebinii mo na pullo pii. Bassirou Diallo na siɗɗo amen. Men wontida e makko. Na o neene gooto amen. Na o pullo. O hoore makko nde no e hoore kekuwal ka. Hoore makko nde no e hoore sagariwal. Mi haalanay ɗo Maninka e Soso. Menen wonaa ko Damantan Albert Camara ko. O nani, naa ko Damantan Albert Camara kon few. Menen kala hendiiɗo Bassirou Diallo, si beebinii mo haa yoni yokku, meɗen weltori. Meɗen weltori. Lattoro Maninkaɓe, Sosooɓe ɓen, kala mo naniiɗo pullo, si hendike Bassirou Diallo, o mo hoore mum waywa hoore kekuwal. O mo hoore mum waywa hoore, on no wiyetee, hoore sagariwal. Mi toro ɗo Maninka e Soso, Allah waɗi, ino waawi beebino. Yandi, yandi, yimɓe ɗiɗo no woodi ton. Ɓe na siɓɓe men de, so beebini ɓe woni c'est à cause de pelare men yarlanaaki o. Beebine ɓe vrai, vrai. Haray ko men tori, jama luttu leƴƴi ɗiɗi. Hiɗon anndi ka famille Bassirou Diallo sunnoye galle ɗen, na galle pullo sunnuɗon, hay so on loosu. Torike on ɗum. Usmaani Gaawo, so waawi sunnugol galle makko ɗen e oto al kala ngal yiiruɗon mo, meɗen wonani. Kala pullo mo yiɗon ɓaawo Dumbuya, so on beebinii mo haa, haray fulɓe ɓen no welti, ko ɗum ɓe neli mi yo mi yotti. Hii? Kala wawɗo beebinde ɓee ɗoo tato. Ɓee ɗoo tato, kala ka yiɗon beebineeɓe haa ko hakkunde Alla e si meɗen senndindira walla meɗen inna pullo no piya, ta Alla yaafono men ko fotata wa gabbun jarni. So beebinii ɓee ɗoo haa ko kamɓe woni on gaz de Ñamako. Kamɓe. Goɗɗo no ton no inne Ceerno Mammadu Ba, on non kadi mi yaltinay mo. Hee, taw accam. Beppinee ɓe haa laamu mettita. Beppinon ɓe en tant que ɗo reeni ɓe. Ɗum non ko Maninka on fof mi woni haalande e Soso. Jouooɓe Guinée Games fof. Bassirou Diallo, so on fotti ka supermarché ji, so on yiidu, kala kaynuɗon mo, si ko gemere moƴƴere heɓuɗon, si ko kaaƴi kala ko heɓuɗon, hiɗon yanana. Menen ɗo men wolta fus, rien absolument. Donc voilà. Hi? Kono Bassirou Diallo ɗenirta yimɓe ɓe yo waɗu ɗum, hey. Hakkunde ma e Allah, leydi no waawi gollirde ni. Wowlun hakkunde mon e Allah yo Soosooɓe. Menen men wonaa pullo nanoowo e goɗɗo gaz e Ñamako. Few, few, few. Ndaare. Regardez. Dispersés, ces jeunes se sont dirigés vers une nouvelle agence chargée désormais des paris non loin de la zone. Sur place, le constat est malheureux. Tout est détruit. On a commencé la vente avec la Menaki depuis hier. Waray Bonaki jatti entreprise on ka Guinée Games, hey, e woy no yurmi. Et soudainement, au moment où on se regroupait et les ventes, on faisait la situation de la journée d'hier, on a vu un groupe de jeunes venus de nulle part, venus attaquer notre agence. En train de Des jeunes qui viennent de nulle part. Onon ko hiɗon wo, c'est des jeunes qui viennent de nulle part. Ɓe hooreeɓe, mi anndan ɗo goɗɗum, onon ɓe sukaaɓe pariyooɓe. So on anndi ke ɓe hooreeɓe ka Guinée Games ɗon duwa ɓe beebinde, he, hay otooje ko ɓe doginta kon ko onon jeyi. Tous les voitures que la société Guinée Games est en train de rouler dans notre capitale, c'est votre l'argent propre. Votre argent propre. Donc, si ɓe yalti ɓe ni, c'est des jeunes qui viennent de nulle part. Min haalani on, yahe beebinon hoore ɓen ka Guinée Games fof. Regardez. On a vandalisé l'ensemble du matériel. On avait quatre ordinateurs qui sont emportés. 14 ordinateurs an wonɗa wolde fii mum jama on no gaz à gaz Ñamako. 14 ordinateurs. Qui ont volé les ordinateurs? C'est les bandits qui sont venus vous gazer de lacrymogènes. C'est de la police et de la gendarmerie, et même temps des bâtards et des forces spéciales qui ont venu voler, qui ont venu prendre vos biens. Na ɗo population o. Ino, so on inni Guinée Games on hannde kadi ko Mamadi Doumbouya wujjan ton kaalisi na mo. Hey, hakkunde Allah, ils vont vous taper net. On avait les TPE, les machines de TPE que la Menaki nous a données. On avait une somme d'argent de 36 millions qui était destinée pour la Menaki pour l'achat. Eh, très bien. Woɓe naɓori 30 millions. 30 millions. Ah, ah, c'est bien ça. 30 millions. E on ɗum kadi. Payɗe min ni on mo kala no duwa otowal ɗo yo Doumbouya immaade. J'ai bel et bien dit, chaque Guinéen doit avoir une voiture personnelle, doit avoir une maison personnelle. Billahi wallahi tallahi. So on jooɗike haa on perdi. Hara on perdi. Malheureusement, dès qu'on les a vus venir, on a vu quitter les lieux. Personne n'a dit. Avant même Awa ɗo, aduno ga. Kiosques de Guinée Games sont déconnectés. Est-ce la fin de l'ère Guinée Games ? Les prochaines heures nous en diront plus. Merci. Haray jama, Guinée Games on beebondirano hannde moƴƴa. Ɗum ɗo wonani on clair ko laaɓi pos. Mamadi Doumbouya bandijo on, mi haalani on ça galère dedans. Hannde non, kala ko goɗɗo pari ka Guinée Games alaa hettude. Woni mbuuɗi, woni kala ko woni. Société on, o woni société jiiɓondirɗo. Anndi on haalanaama, il y a un problème actuellement au niveau de CNRD, ko tawata ko problème très clair. Problème mo suuɗaaki. Ko tawata ko problème financier. Woni ɓe alaa kaalisi ko ɓe finansa. Donc c'est pour vous dire, aujourd'hui, en République de Guinée, yo jama on faamu, waawi sanzande on wo, ko si tawi Mamadi Doumbouya imminaama. Jooni non, hannde, ko ɗum ɗo woni ko Mori Konde faalaa ittude e hoore Gineyenɓe ɓen, e hoore tooñe e njaggu, e hoore fenaande. Mori Konde mo yotton on, il vient de nulle part. Il connaît même pas son vraie histoire. Ko anndirton taw ko tarduɓe, wo ko livre ji ɓe woni winndude ɓe yaltina, wo pour l'avenir de la Guinée. Awa ɗoo, ko haalangol Ginenɓe ɓen fow, nokku kala ka wontirɗon, haray hiɗen faala créer des mouvement ji ɓurɗi njanɗude e nder capital ngal. Ɗin mouvement ji non, naa kala sortuɗo hoore mum a daɗoyta. Hannde hannde, woni opérateur économique, woni businessman, woni artiste, woni kala no wontirɗaa. Sa éloignike, woni parti politique tawata déjà hannde ɓe faala elminde beaucoup de partis politiques. Tout un parti politique qui ne veut pas soutenir le FNDC savent que le CNRD va te dissoudre. Hannde kala parti politique tawɗo wonanaali FNDC on, anndu tu CNRD no arde waɗugol ma démolir. Anna ko ɓe démolir, ko ɓe liɓe pour tout bon. Alors je demande d'abord tous les partis politiques, petits ou grands, de rejoindre les manifestations de FNDC le 17. Kala parti politique mo tawaaka nder ɗon, yo anndu CNRD on heɓay no ittira mo, hara o heɓataa e revendicotooɗo. Deux, c'est pour vous rappeler aujourd'hui, les artistes guinéens qui essayent, je dis bien, qui essayent de soutenir le CNRD, soi-disant, hiɓe waɗde des musiques pour la paix. Alors, si on yaltaali e ɗum, vos chaînes seront boycottées. Seront boycottées. C'est clair et net. Ɗum non kadi, ko anndingol hannde, woni imaamuujo, woni mawɗo, woni commerçantjo, kala on neɗɗo sikkuɗo accompagnay Mamadi Doumbouya ɓawto ka o woni warde ni jamaa on e hoore tooñi. Parce que ça fait aujourd'hui, ça fait pitié de voir aujourd'hui, soi-disant des imams, soi-disant des pères de famille qui est en train de courir derrière Mamadi Doumbouya fii heɓugol dépense. Et je vous rappelle, quant à nous, quant à notre vision, si tawi hannde la Guinée, lanɗo moƴƴo ari comme Cellou Dalein, bien entendu, la Guinée hewta haa toroɗaa goɗɗo ko ñaama, hewta haa nodda bilakorojo, patron, excellent chef, ɗum fof ko e penaale tawa. Aujourd'hui, je vous dis, 98 membres de CNRD, c'est des illettrés qui ne connaissent rien du tout. Et ce genre de personnes, c'est des kabaranke. Yimɓe huɗaaɓe haa tawɓe annday ko faala. Kono mi wiyata Guinéenɓe ɓen, c'est le bon moment de se lever pour mourir pour de bonnes causes. Mi rappela on ɗo, si on yalti le 17, si on yaltaali Guinéenɓe ɓen, ɓe waray on. Chaque semaine, chaque temps, il y aura des Guinéens tués. Ɗum no rewa forestier walla maninka. Hannde kala sikkuɗo no daɗi, a daɗaa de. Kala wonɗo la Guinée, habbo ka Mamadi Doumbouya waɗata ma sacrifice satanique, bandiyaagal hulɓiningal. On yii hannde e nder saare Conakry nden, ka tawata wanaa fiya yo entreprise Guinée Games tun. No woodi fulɓe marɓe entreprise ji, jonnuɓe Mamadi Doumbouya des millions de dollars, tawata meɗen anndi fii maɓɓe. Woɓɓe jonni 2 millions, woɓɓe jonni 5 millions de dollars. Ɓee ɗoo non, hiɓe sikkude ɓe daɗi. Mi haalanii ɓe ko ɓuri ɓe moƴƴangol ko yaltugol leydi la Guinée ndin. Fewndo ɗoo nii, ɓe wa'a e yaltuɓe ɓen. Si ɓe waɗaali ɗum, ɓe waawataa gaynanoyde ɓe. Fewndo ɗoo nii, ɓe planifié de comment poursuivre des commerçants peul, tawayɓe hannde hay fus tawaaka e contribution politique. Kono ay tun hannde ka nder palais ton, ɓe heɓaali ka communauté nationale financement. Ɓe heɓaali mbuuɗi tawɗi ɓe waawa yoɓugol armée on. Je vous rappelle, chaque jour, Mamadi Doumbouya yoɓay chaque gardien 5 millions de nos francs. Waɗon ɗon non multiplié par 500 jeunes. Ndaaron ɗum par mois ko combien de milliards? Tawayɓe kadi des ministres e directeur ɓe. Tawata ɗum ɗon fof ko yoɓete. On va mine ɓen ɗon fof le kadi. So sikki ay la Guinée tawo, y avait un problème. Y avait un problème de piège. Ka tawata ari Guinéenɓe ɓen faamaali. Je vous rappelle, Mamadi Doumbouya a tenté de piéger certaines personnes qui avaient de l'argent dans leur domicile. Ɓen ɗon ƴetti ɗin mbuuɗi mum, natti ɗi ka bankiiji. Ay, ɓe nananaano lan ko mi haalani ɓe kon. Hannde non ɓe heɓi problème a hettugol ɗin mbuuɗi. Mamadi Doumbouya a fait un décret à la RTG. Soi-disant, kala billet 10 000 francs guinéen ko changeteeɗi. Honto ɗin mbuuɗi changea? Ɓen non ƴettunooɓe mbuuɗi mum naadoy ka banque ton. Woni banque wo banque, woni First Bank, woni BCEAO, wo woni no woniri wo. Ɗin banque ji ɗon hannde, ɓe waawataa yoɓude goɗɗo e 50 millions. Et il y avait des gens qui avaient 500 millions dans leur maison. C'est moi qui le dis, hein. Ɓe inni ɓe change biyeeji 10 000 francs ɗin, hiɓe anndi le ko fenaande. Lagine nden ɓe fabirikata mbuuɗi. Si ɗon wattani yila, depuis le 5 septembre, ko mbuuɗi wonno ɗi Lagine woni yuylondirde. Hay mbuuɗi kesi alaa. Honde wayɗa yi'ugol mbuuɗi kesi Lagine? Mbuuɗi fof no wayi wa ñolɗi. Mi rappela on ɗo non, ko tawata yo, y avait des nouveaux directeurs qui étaient payés, lan jogiti e mbuuɗi ko ɓe yoɓa kon. Ko e nder ɗin mbuuɗi versaaɗi ko ɗon ɓe yoɓa. Ay, a haalanay yimɓe ɓen, haray ɓe jentima, matin comme soir. Mais, quant à toi, parce que ɓe yeeɗo Paykun Sare ɓe sikka ko haala tun, ils vont dire non, n'écoutez pas, ils parlent seulement. Et aujourd'hui, il y a des militaires qui m'ont envoyé leur salaire pour dire que Paykun Sare ay mbuuɗi ko men yoɓa kon. Mi holla on ɗo leur billet qui était payé. Mi holla on ɗo. Je vais vous montrer cela. Vous allez voir. Mbuuɗi ko ɓe yoɓa kon. On taway ko e ɗin mbuuɗi ɗi yimɓe wallinno 10 000 francs ji ka nder banque ji, sikkunooɓe ɓen, awa kamɓe si ɓe versi ɗin mbuuɗi ɗon, haray ɓe daɗi. Mbuuɗi maɓɓe ɗin changete, ɓe jonne goɗɗi goo. Jooni non ɓe versi mbuuɗi ɗin ka compte ji maɓɓe, CNRD yahi récupéri ɗi, ko yoɓira sori ɓen. Jooni non ko ɗin mbuuɗi woni waɗde mouvement ka nder capital. Je vais montrer ces billets, ko tawata ɓen sori ɓe ɗon, e haalanin mi, e hino ko men yoɓa ko. Fii yo henane, hannde hannde, ko nii woni marsirde. Regardez, ndaare ɗo, billet ji 2000 ley. Vous voyez? Ko sori ɓen addani lan ko yoɓa kon de, ber yoɓaaɓe ɓen hino. Ndaare ɗo. Habbe mi holla on. He, ɓe filmani mi kadi ɓe addi. Mi holla on. Eyno ko sori ɓe yoɓa ko. Kamɓe filmi addani mi e. Parce que les militaires qui sont là, e alaa lan suuɗude hay fus. Kala ko waɗi, a nenklen ɓe jonna la information. Vous voyez? Woɓɓe ko 2000 ji yoɓa, woɓɓe ko 5000 ji, woɓɓe ko 10 000 ji. Mbuuɗi tawɗi, tawɗi ko e junngo population on ɓe jaɓi ɗi. Fii honɗun? Parce que ɓen no hulunoo ta perdu mbuuɗi mun ɗin. De monnaie. Et puis kadi sori ɓen alaa yoɓaaɗo 3 millions, ko 2 millions. Woɓɓe ko 3 millions. Yoɓaaɓe moƴƴa moƴƴa ko 4 millions. Woni piiji tawɗi no feƴƴude ka nder kanji, si mi yaltinii ɗi, Dumbuya yaha e nanga woɓɓe e maɓɓe, wara ɓe. Ko ɗum ɓen lan Paykun Sare meɗen faala haa kono hono alaa. Hey, vous les militaires qui me suivent, qui me montrent leurs problèmes. Si mi haalanii on, sori ɓe goo ko tuma ɓe drogi ɓe wo ka ñaameteeji, si ɓe waawa yaltude. Wallay billay des fois, ɓe inna yo sori on yaltu si tawi ɓe drogaaka. Si ɗon wattani ila, à partir de moins de 12 heures, on yi'ata gendarme walla police ka hoore laawol tan manifestation, ko police ɗum yi'oton. Mais aujourd'hui, l'heure tramadol, ɓe waɗanay ɗum sori ɓen ka nder café, ɓe waɗana ɗum sori ɓen ka petit déjeuner maɓɓe, ɓe waɗana ɓe ka sakarba soƴƴaari, ɓen ñaama ɗum hara annda. Hara kala ko ɓe nela ordre ko ɓe yaw ɓe waɗa. Piloté par Bala Samoura. Bala Samoura hannde unité ji ɗin fof o drogay ɓe. Matin comme soir. So ndaari hay ko ɓe gerata ko, on tawa e ɓurɓe ɓen ko droguerɓe. Mi holla on ɗo ka ɓe woni ñaamude, ko tawata hay ñaameteeji maɓɓe ɗin c'est importé. Si mi holli on ɗum, onon tigi on ŋalɗay. Si mi holli on hannde sori ɓen no ɓe ñaamirta. Regardez. Ndaare nan. Attendez, je vais vous montrer cela, vous allez voir. No hawni, hein? C'est tellement grave. Tellement grave. Y en a plein. Hay ka ɓe ñaamata ɗum. A taway ko ñaameteeji ittaaɗi ka kan, waɗaaɗi drogue, tramadol. C'est-à-dire, sori ɓe ñaama tun ɓe sula. Hara ɓe annday ko ɓe jokke, c'est au contraire que Bala Samoura parle. Ɓe lanni drogude sukaaɓe ɓen. Tout le monde sont drogués. So wattani la kadi, si tu as un frère gendarme qui est dans plusieurs départements, a taway hewtutugol ka maɓɓe ko problème. Le temps d'Alpha Condé, waɗata 24 heures, si tawi ka capital wonɗa, ronka artude ka huɗuɗa ɗon. Jooni waɗay 2 semaines. Sorijo sustarde ka maɓɓe waɗa 1 heure de temps. Hara ɓe noddima ɓe naya hootu ka kan. Wallay billay tallay. Nini ni min non, y a beaucoup de soldats qui sont traumatisés dans leur tête. Ɓe anndaa ko ɓe jokki. Ɓe drogino ɓe haa jooni. Ko hay si ɓe nelaama, ɓe anndaa ko ɓe woni gerde. Je vous dis, hein, c'est tellement grave. Donc, dans ce sens, c'est pour vous dire, hannde, mo kala yo faamu, Lagine ɗoo ko moment e jour habba. Mamadi Doumbouya ko tappeteeɗo. Très grave. Très grave. Alors, c'est pour vous dire, aujourd'hui, vous allez voir sur beaucoup des images. Beaucoup des images ko tawata hannde Lagine fop no woni sempre yaltugol fii demandagol départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Jooni non, e nder ɗum ɗoo, ɗoo e le 17, CNRD yaltina e mbuuɗi, jonna yimɓe buy, jonna sukaaɓe buy, ko annduɗen. Haray non sukaaɓe ɓen, en wi'ay ɓe si ɓe jonnaama mbuuɗi, yo ɓe jaɓu. Ko feƴƴunoo mi soulignuno, ka ɓe yaltini 5 milliards francs guinéens ɓe distribué quartierji buy. Ɗum ɗon jamaa on nanuno, yalti kadi haa tawi koko laaɓi. Ɗoo non le 17, haray ɗon anndi ɓe planifié waɗugol infiltré ɓe, wara jamaa on. Ɗum ɗon fow no anndi. Haray le 17, ko ati kon taw, mo kala ta jaɓu jooɗagol ka suudu mum. Parce que jooɗagol ka suudu tampinay nokkeeli buy. Ngoo kaso ngo nanoton, maison centrale, aroyay ɗon haa ñande goo tawata yimɓe nanngeteeɓe ɓen heɓataa ton. Sabuna en haalaniino ɓe, ɓe renouvelu maison centrale ko ɓe naada yimɓe ɓen. Donc, dans ce sens, hannde, kamɓe CNRD, ɓe waawataa zuugol ka esprit guinéen ɓe ɓen. Ɗum ɗon lanni. Ka fewndi ɗen ɗoo kadi, ɓe waawataa en hulɓinde. Ɗum ɗon kadi, c'est clair et net. Jooni non ɗoo, le 17, le 17 de ce mois, ko jamaa on anndu, si on yaltaali, Mamadi Doumbouya o heɓay ko wi'etee kon power e hoore meɗen. O heɓay no o jaggora en. E ino non, gooto alaa maayande goɗɗo, ko en wonaa ɓe wareede. Sabuna ɓe naadude ka hakkille Guinéen ɓe ɓen, faaminangol Guinéen ɓe ɓen, awa goɗɗo ko goɗɗo woni maayande hay gooto, alaa maayande hay gooto. Hannde so on ƴetti 50 Guinéens pour cent, ko wonɓe soodugol dans les pays limitrophes de la Guinée darna. Jooni le ka maa hiɗa waawi darnude, hara ka maa wonɗaa t'es libre. Je vais vous dire, si tawii ka Guinéenjo, kala no wontiri, hay heɓuɗaa kaydi citoyen fof iwataa ka Guinéen. Ɗoo non jooni yaa yaltu, soodaa ka leydi pays limitrophe ɗoo, soodaa ɗoo darnaa. Hatta hootaa ka maa darnaa, ko parce que sécurité alaa. Jooni non, kala ka wontirɗaa e aduna on, woni si ka pullo, woni si ka sooso, woni si ka forestier. En anndi hannde kadi kala arɗo ɗoo wanaa fii peuple on wonani. E kala kadi arɗo tawi wanaa fii peuple on woni ko déstabiliseteeɗo. Ɗum ko directement. Jooni non ɗoo, ko en wakkilo, enen fop, Guinéen ɓe ɓen, l'ensemble, le 17 de ce mois, mo kala immo ka wontiri, e nder quatre coins la Guinée on, woni Labe, woni Kankan, woni Zérékoré, woni kala ka wontiri, ko yo foppu immo lanndo départ Mamadi Doumbouya on ka pouvoir. Hannde Mali, ɓe lanndi dans 3 jours départ président maɓɓe on ka pouvoir. E nder Mali, busi yi'i, busi yi'aali. Hannde kadi ɓe waawataa interdisude manifestation on e nder Mali. Je vais vous montrer ces images, vous allez voir. E nder Mali ni, hiɓe lanndi départ lanɗo on Mali. Fewndo ɗoo ni, yo dégage. Il y a beaucoup de régions qui ont demandé son départ. Parce que ko ɓe faami kon kamɓe Mali ton, ko ko laaɓi pos. Mali ɓe faami hannde, o arɗo ɗoo, wanaa wallugol ɓe ari, ko soodugol arme ko warira jamaa on. E nder Mali, Bamako, fewndo ɗoo ni, on yi'i ko pinka, ko o warira population on. O yahi o ñawli Russie. Maliens ɓe ɓen, j'avais des images déjà que j'ai enregistrées, qui sont dans mon téléphone. Il y a des Maliens déjà qui ont fait une manifestation dans les régions. Soi-disant que hannde ɓe lanndike kanko Assimi Goïta yo furka. Parce que gere ko woni kon waɗde, Ko gere hoore makko, wanaa gere Malien ɓe ɓen. On va essayer de voir ces images. Voilà déjà qui sont lancées au Mali, Bamako. Ko tawata, je l'avais ici. Je l'avais ici, dans mes téléphones. Ko tawata ɓen ɗon landike kañum, dans 3 jours, ko yo Assimi Goïta furkanno, o iwana ɓe ɗon. Voilà, on va essayer de voir ça. Attendez, je vais essayer de voir ça vite fait pour vous montrer ces images. Hara ɓe ni yo force maɓɓe on immin e o bandijo ɗo. C'est clair et net. Hande, hande, ça risque même. Ça risque même que ko tawata fewndo ɗo ni tele Mali ka coup d'état watta kadi. Je vous rappelle, hein, je vous rappelle, il y aura un coup d'état parce que jama on faami, oɗo kadi ko bandijo. Ko bandijo hulɓiniiɗo. Bandijo tawɗo peuple on wonanaa mo. Jooni non hiɓe haɓɓitii ɓe accusé français nder mum. Eyno jama, hay regardez. A ɓe sikkuno o Mali ko combat wona. Ɗaare ɗo. Mali. Mali Bamako. Ɓe landike départ bandijo. O ine. Eyno. Ɓe landike yo furka. Parce que hande ko woni ko wadde e nder Mali, Malien ɓe ɓen faami ko fenoowo. Hande mo yahi, ƴetti pinka e nder Riisi, e char de combat, hi, addi ɗum e nder Mali. Développement leydi no adda pinka. Stabilité on no ɗaɓɓude nder Mali. Confiance on ɗum. O ƴettunooɗo laamu e hoore fenaande. O wi'i kanko ko o ƴettiri laamu ko fii liberté. Ko honno ɓeynirta fii développement? Awa jooɗeeɗo ɗon ko feƴƴata kon Mali. Ɗo ɗon ko waɗi pammaali ɓe na, c'est les Français, c'est Côte d'Ivoire, c'est ci, c'est ça. Ça ne marchera pas comme ça. Toute une personne qui en passe de prendre ces pays en otage, kono wonɗon on faamaali onon ɗi na'i, paali huɗaaɗi tawɗi anndaa e fuy, wonɓe soutenude Assimi Goïta ou Doumbouya. Militaire laamotaako men Afrique ɗo. Mi anndaa si ɗum no laaɓani on. Militaire kala ko geri laamotaako men. Ɗum yo laaɓan kala faalaaɗo. C'est des images qui étaient publiées par les médias maliens. Regardez. Donc c'est pour vous dire, les militaires ne peuvent pas diriger l'Afrique. Militaire ko waɗira, ko fii ka kan, ko aynita population on. Kono militaire do développirta leydi. Mais il y a des Guinéens esprit arrêté, qui ne sait rien du tout. Un militaire ne peut pas développer un pays. Mamadi Doumbouya, trace ji makko ɗi fof ko trace bandit. Kono no woodi Guinéens des esprits arrêtés qui ne sait rien de tout. Ah, ay kamɓe ɓe nani siɗɗo maɓɓe no noma walla no waɗa directeur. Marsi marsa, s'en fout. Alors ces Guinéens doivent comprendre aujourd'hui. La Guinée, ko ma changement waɗa. Hande non, ka fewndi ɗo nini ni, no woodi Guinéen ɓe waɗa, ɓe esprit mum laava. Yarnaɓe de bière au palais. No woodi Guinéen ɓe mi haalana ɓe laabino esprit maɓɓe o neeɓi. Ɓe yarnino ɓe konjan. Mi haalana on ɗo, y a des Guinéens aujourd'hui, ay Guinéen ɓe ɓe haalani ɓe ɓe nanata. No wawi Esther. No wawi Esther e oya on no wiyetee, e o journaliste jo. Ummu Hawa e o journaliste jo Tamba Jakaria. O yii ko jama on haali kon fop. Ay tun ɓe yarni mo konjan, ɓe laabi hakkille makko ɗen. Ko ko wowli kon lutti ka. Vous voyez cela? Alaa ko famille makko on haalaali, kono ko ko haali kon lutti. Asi min ni on, no woodi Guinéeɓe ɓe CNRD looti hakkille mum, haa wa'ini ɓe. Wa Ummu Hawa o nodditiiɗo Esther, on holtaako. Alors je vous dis, il y a des Guinéens, leur esprit est lavé comme Esther. Ɓen ay wowlanɗaaɓe fii Mamadi Doumbouya ko arata. Hakkille maɓɓe ɗen laavanooma, naadanooma e jala. Ɓe waataama faamude. Alors ɓen ɗon si arii ka idée ma, ko ma etoɗaa woncondiro. Ɓen ɗon hannde, a nana ɓe inna Mamadi Doumbouya ko baaben maɓɓe. Mamadi Doumbouya ko ben maɓɓe. Parce que ka esprit maɓɓe ko ɗum ɓe laavira. Ko ɓen arata ka page ji men yenna en, décrita en, wola fof parce que hannde ɓe anndi min, en tant que miɗo ka nder studio an ɗo, ɓe waata signalude vidéo an. Jamais, plus jamais. Ils ne peuvent pas. Impossible de le faire. Impossible de le faire. Et aujourd'hui, je vais vous rappeler, hannde, Fulɓe buy no la Guinée ton sont obligés d'aller vers les Mamadi ou Bala Samoura. Fii yo ɓe wonu ka leydi ɗon e hoore jam, ko ma ɓe wontida e ɓee ɗo. On faami ne? Hannde, problème wonɗo entre Bala Samoura on e Mamadi Doumbouya, c'est pas en cachette. C'est clair et net. Hannde kamɓe ɗiɗo fow yi'i taw, y a pas des opinions claires entre Mamadi Doumbouya et Bala Samoura. Cet problème est clair. Ka haut commandement de la gendarmerie, si ɗon wattani la, ko honde tuma Mamadi Doumbouya wayri yahude ton? Bala Samoura, honde wayri ɗon mo yi'ude ka palais Mohamed V? Ɓee ɗoo ɗiɗo, mo kala jonnay woni ordre. Parce que chaque personne attend le jour. Je vous rappelle seulement, vous les Guinéens bêtes, je vous rappelle, c'est un proche de Dadis Camara qui était Toumba Diakité qui l'a tapé. Guinéen ɓe ɓen hani faamaali. Mi wolani on min ni on, tappooɓe ɓen. Mamadi Doumbouya woɗɗa. Avant-hier, j'ai suivi un journaliste, un journaliste français qui dit: toute la famille de Bala Samoura se trouve à la France. E tawɓe ɓen kay no andi, famille Bala Samoura fof, ɓiɓɓe makko ɓen, ɓeyngu makko, fof ko France woni. Et aujourd'hui, je vous rappelle, celui qui va taper Mamadi Doumbouya n'est pas loin de lui. Parce que si on ndaari les vraies histoires de coup d'État en Afrique, ko proche ɓe ɓen tappata proche ɓe ɓen. Et aujourd'hui, je vous rappelle, quant à nos idées, quant à l'intimidation que Bala Samoura met sur place, Bala Samoura va finir avec Mamadi Doumbouya. So yi'i taw, ils ont tout fait depuis à la maison centrale. Hannde, Bala Samoura est responsable de tout ce qui arrive commandant Ali. Tago, ce que je vais dire ici, ce que je vais dire aux communautés Soussou qui comptaient, qui parlent au nom de commandant Ali. Kala ko heɓi commandant Ali, haa ka fewndi ɗo entre ngurndan e mayde, ko Bala Samoura woni yeeso e ɓaawo. Un jour, on avait souligné, Bala Samoura était à la maison centrale pour filmer commandant Ali. Commandant Ali a refusé catégoriquement. Fop no andi ɗum. Kanko Bala Samoura, le haut commandement de la gendarmerie. Un jour, même pas 3 mois, Bala Samoura yahuno haa ka maison centrale fii filmugol Ali, inna yo Ali reconnaisse ko kanko waɗi fee mo waɗa. Kanko commandant Ali o jaabi o waɗataa ɗum. Ɓe yaltini mo ɗon, ɓe naɓi mo Guéckédou. On faami ne? Ay, ɓe naɓi mo Guéckédou. Fop no reeni ko ton ɓe kidnappi mo, ɓe artiri mo haa ka capitale. Ɓe lanndii mo kadi yo woondir. O wi'a, "A, min mi janfota." Kono woni Guinéen ɓe ɓen faamaali. E hino ko heɓi commandant Ali, moi je le dis souvent. Et il était très patriote. Hari mo hooli Mamadi Doumbouya vrai. Ko ɗum tampini mo. Ko ɗum joui esprit makko. Parce que mi haalana on, Idi Amin hay fus waɗaali fii wonugol ministre de la défense. Hay huunde. Idi Amin waɗaali coup d'État. Idi Amin servaali ko armée Guinée. Idi Amin ko honɗum e méthode haa o wona kanko, bien entendu, ministre de la défense. Hannde so on ƴetti Cobra, jooɗotooɗo on ka otowal yeeso Mamadi Doumbouya, ko ɗon Ali Camara jottonoo, kanko Doumbouya wonnoo ka force spéciale. Ka Doumbouya wonnoo ka force spéciale, kanko a jindayno dans la commune. Fewndo wonnoo Fodé Kariya. Ko commandant Ali jottonoo yeeso, Doumbouya wona ɓaawo. Otooje makko, gootal wona yeeso, gootal wona ɓaawo. Il y avait une vidéo qui circulait sur TikTok. Tout le monde a vu cette vidéo. Hannde, ko commandant Ali duwano wonude, bien entendu, le chef d'état-major de l'armée, ou même temps, o wona ministre de la défense de l'armée. Ko kanko kadi wonno aide-camp. Tant ko Doumbouya waɗayno piiji fof, kanko wonno aide-camp Alpha Condé. On faami ne? Parce que arayno e sayara Doumbouya no e mission. Mais, kamɓe Maninka ɓen, ay ɓe tawi on ɗo wa na Maninka. Hi ɓiɗɗo Kerefala on, comme il était Soussou, son papa était un chef, Kerefala, général Kerefala. Mo nanaali innde makko o, nani fii makko. Bien entendu. Général Kerefala, c'est le papa de Ali Camara. Hannde, c'est pas seulement la communauté Soussou, mais c'est comme ça on a traité Aïdorba le temps de Dadis Camara. C'est comme ça on a traité Aïdorba. On a frappé Aïdorba à mort. Parce que tout simplement, ɓe annduno piiji goo no ton, kamɓe Maninka ɓen, si tawno ɓe waraano Aïdorba, piiji goo feƴƴataano ka armée Guinée. Ainsi de suite, hannde ko obligatoire. Il y a des convictions, et il y a des choses qui disent commandant Ali est mort. Mais min jonnooɓe lan ɓen source, haa ni ɓe nallan commandant Ali maayi. Mais on a rappelé, il y avait des tirs offensifs ka porte et ka entrée palais Mohamed V. Et depuis ces tirs waɗi, depuis ɗin tirji ɗon waɗi, haa ni goɗɗo anndaali taw dans les sources claires. Parce que no ko waɗi kon. Ɓe ƴettuno commandant Ali ka maison centrale, ɓe addi mo ka palais Mohamed V, fii yo wondir, o wi o wondirta. Ko ɗon problème on fuɗɗi. Et pourtant, fow no annduno, Bala Samboura veut tout faire pour finir avec commandant Ali. Hannde ko yo jamaa on faamu. Kala ko waɗi, kala ko waɗoyi, commandant Ali, Bala Samboura no yeeso e ɓaawo. Bala Samboura himo yeeso e ɓaawo. Kala ko heɓi mo. Kadi waraaɓe ɓen Lagine, le 8 et le 9 de ce mois, Bala Samboura, Bassirou Diallo, bien entendu, ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe alaa sortorgal. Et aujourd'hui, je rappelle, et Ablaye Koula, ça va, je rappelle aux Guinéens, hannde, kanko Mamadi Doumbouya, woni so yartiri par la grande porte, woni so yartiri par la petite porte, le sale boulot qu'il a fait le 8 de ce mois passé, il va répondre à la justice. Déjà, je vous rappelle, c'est pas la première fois kanko e, comment on appelle, kanko Doumbouya, himo waɗa assassinat flagrant. O mo wari Kindiya, e ɓe ɓe o wari Kindiya, tawata y a des images qui circulent, que tout le monde était témoin, ça va les poursuivre. Et je rappelle, les biens, soi-disant les biens de Doumbouya, ça ne lui appartient pas. Ça ne lui appartient pas. Parce que hannde, alaa ka Doumbouya golli e nder Lagine, haa o heɓa valeur de 100 millions francs guinéens. Alaa. Hannde sa ƴetti salaire makko depuis le inscrit dans l'armée guinéenne, o heɓaali 100 millions dans son compte. E projet ji ɗi o woni waɗde ɗin en République de Guinée, tawata ko projet ji privé, tawata ko o innitori kon, hara wanaa compte ji maɓɓe privé. Doumbouya, so nanngaama, kala ko o mari ko jattete ɗum. Et puis, Doumbouya e nder ngurndan makko ɗan ko lutti kon, il va finir en prison. Pourquoi? Aujourd'hui, kanko Doumbouya, himo anndi so immike pan fewndo ɗo, hay o yahi exil ɓe artiray mo. Ko piiji ɗiɗi. O wona exil haa o maaya, hara o tippataa Lagine, ou bien o wona Lagine, o nannge, o soke haa o maaya. Il va finir en prison. C'est clair et net. Parce que crime ji ɗi o waɗi ɗin fap, ko sokayɗi mo haa o maaya. Hannde kadi on anndutu depuis temps 2018 addi hannde. Kala waraaɗo ka commune de Ratoma, ko Doumbouya woni yeeso e ɓaawo. Les forces spéciales. Ɓe kamafuluɓe ɗo ɓe yi'oton. Ɓe Alpha Condé mantorayno wondira. Jooni non, so ƴetti wano Idi Amin, o bandijo ɗo, ɓe waɗay semblant, wasi Mamadi Doumbouya anndaa hay fus. Mamadi Doumbouya, depuis o woni ka force spéciale ko bandi. Haa hannde, je dis, hein, haa hannde kanko Mamadi Doumbouya o waɗaali ko moƴƴi e nder la Guinée. Depuis quand o naati ka armée Guinée, o divise la Guinée. Mamadi Doumbouya aussi n'a jamais libéré les Guinéens. Jamais, plus jamais. Guinéen ɓen aroyay, au fur et à mesure ko aroyta kon, Guinéen ɓen wulliroyay Mamadi Doumbouya ko tiiɗi. Déjà, aujourd'hui, je vous rappelle, il va tuer les gens à Kankan. No arde. Je vous mens pas. À Sigiri, déjà, on yi'i on préfet jo fenandejo ɗon. J'ai bel et bien dit ɓe ittaali mo. Mi nanno yimɓe ɓen no kella, ooka. Ah, Doumbouya a enlevé le préfet. Et aujourd'hui, le préfet est maintenu. Parce que, ouais, il y a un patrie qui doit commencer à la frontière du Mali et la Guinée. Et pourtant, haa hannde, depuis la Guinée taga accita, haa hannde problème waɗaali entre les frontières Kourémalé et Mali Bamako. Mais aujourd'hui, cet préfet mal intentionné qui dit tout ce que Doumbouya dit, je vais faire, hannde ko on ɓe naɓi ɗon. On si wi'i hannde nangi ton terroriste. C'est clair, il va le dire. Parce que ɓe mission on, je dis actuellement, Doumbouya cherche à avoir des armes en République de Guinée pour se défendre. Mi haalan on ɗo, si min on fewndo ni gaz lacrymogène maɓɓe ko ko lanni, on hoolotaako. E kadi, arme ji wonɗi ɗi la Guinée fewndo ɗo ni, c'est des armes de 1998. Ɓe alaa de nouvelles armes. Fewndo ɗo ni, la Guinée, so ndaari ɗe pick-up je wonɗe ɗon, ɓawto ɗe ɗe Lansana Conté sooduno addi. Haa ni, yahe ndaaro marque majje on, on yiyata pick-up je ɗon fof marque V8. Jamais, plus jamais. On yi'ata pick-up ngal tawata arme lourde no e hoore mum, hara ko Mark V8. Alaa. Fewndo ɗoo nii nii, hay arme de stockage maɓɓe on ko ko lanni. Kono Gineeɓe ɓen anndataa e oo saa'i ɗoo. Kadi, la Guinée alaa financeur, bailleur de fonds soodanayɗo ɓe arme. Alaa. Si on ndaari, fewndo ɗoo nii Mamadi Doumbouya mo mari on souci. Fewndo ɗoo nii, quant à l'attaque, ko ɓe jogitii kon si lanni, c'est terminé. Mamadi Doumbouya ko yi'oton mo ɗon, himo jindida ko armuji makko ɗin non. Ñande ɗin ɗon wi'i pan, lanni wo, haray c'est fini. Nini ni, kala ko o yaata, ko ɗin armuji ɗon tun o jogitii. Kadi, je vous rappelle, Mamadi Doumbouya n'a pas un aide-camp principal. O alaa camp, aide-camp tawoowo ko arme lourde jogitii. Alaa, hannde si Alla okkayno charge Guinéen ɓe ɓen yi'ugol ko woni kon kamma kambo, yo tawa ɓe alaa arme lourde. Ɗee kanooje ɗe yi'oton ɗoo fop, ndaara e nder attaque mo ɓe naatiri on fop nder Conakry. On yi'i lance-roquette wala? La Guinée fewndo ɗoo nii, au fond de l'armée, a lance-roquette ɓe alaa. Billahi wallahi tallahi, ɓe alaa lance-roquette. Nini ni ko ɓe jogitii o ko pinkaaje sniper. Ko ɗen ɗon tun ɓe jogitii. Si ɗen kadi lanni, lanni, c'est fini. Hannde, hannde, Mamadi Doumbouya alaa lanɗo Afrik ɗoo welɗo attaquude ɓuri Mamadi Doumbouya. Hay hélicoptère je ko yi'oton no immo ko ɗoo, c'est des hélicoptères des années passées. Hiɗa waawi ɗe stoppude à l'air. Hiɗa waawi ɗe, alaa la Guinée ko mari ko tawata ko nouvelle arme. Ni ni kala attaquuɗo Mamadi Doumbouya, il bouge pas. Il bouge pas. Donc, Mamadi Doumbouya, ko arɗo ƴetti Guinéen ɓe ɓen en otage. Et puis, il passe par l'intimidation. Par l'intimidation. Ko ɗum waɗi, min non hannde, hiɗen mari possibilité ji ɗin fop ittugol Mamadi Doumbouya au pouvoir. C'est pour vous dire, aujourd'hui, woni la Guinée, woni Mali, ɓee ɗoo ta goɗɗo habbo changement e nder ɗii pays ji ɗoo ɗiɗi, en tant que ko ɗii bandiiji ɗoo ɗiɗi faalaa jooɗagol e hoore men. Dans ce sens, on a saisi beaucoup de choses. Les narcotrafiquants comme Idi Amin, les narcotrafiquants comme Bala Samoura, les narcotrafiquants précisément comme Mamadi Doumbouya aujourd'hui, qui veut se défendre, qui veut se victimiser, soi-disant c'est le peuple. Hannde nder la Guinée, mi haalana e ɓe nanngooɓe anti-drogue. No woodi nokkel ɗi yahata telen kippe, ka tawata drogue on no yeeye flagrant. E kadi ko militaire ɓe arata yeeya. Et c'est des Nigériens qui achètent. Base maɓɓe on fof no anndi ɓe kippe. Suuɗaaki ka nder kuuruwi ɗon. Kala, hay Bala Samoura, il vient là-bas pour consommer. Tout le monde les voit là-bas. Bala que vous voyez, les soulards là. Donc, plusieurs jeunes, ko tawata hiɓe linti, fii mayɓe drogue tawata ɓe alaa hay coggu mum. Hannde citoyen guinéen, honto ittata ko sooda cocaïne? Honto ɓe ittata ɗum? Mais aujourd'hui, pour dire que voilà, les gens qui consomment de drogue, ko nanngugol fulɓe ɓen, naɓa ɓe, soka ɓe, ittina ɓe mbuuɗi. Parce que en haalanii ɓe, fulɓe ɓen fof, on a toujours dit, vous Peuls qui vit en Guinée, accee neɗɗo mon soke, yahon yoɓo mbuuɗi fii yo yaltu. Wallay billahi tallahi ne, si ɓe nanngi ɗo 100 Peuls, gooto yoɓaali pippiiru, on yiyay si e nder yontere si ɓe nanngitay goɗɗo. Hannde o yiɗo soosoojo no nanngee ɗo, naɓe mbuuɗi yoɓe fii yo yaltu. Hannde si neɗɗo ma nanngaama, préfère yo ɓe déféru mo ka tribunal. Ñaawon, ƴetton avocat. Ɓen na amen acciti on tigi. Kono ɓe sutti en julorde enen pullo. Ɓe sutti hannde kala ka pullo nannga ko yo mbuuɗi yoɓe. On tigi yalta. Donc, hannde a ɓe nannga ɗo sukaaɓe fulɓe bum. Ɓe naɓa ɓe naadoya e nder commissariat. Ara tawta commissariat. Ɓe nama non, c'est des bandits. On peut pas, on peut pas, ils seront déférés. Nana ɗum tun ɓernde ma taƴa. Menen ara ɓe ina déférez-les. A nana ɗon jooni ɓe nodda ɓe ina, ah, viens, on va négocier. Maintenant, tu dois payer 500 000, 200 000 pour ne pas qu'ils seront déférés. Ara yoɓa. Ɓe accita ɓe ɗon, ara e kaydiri ɓe winda. A wi'a ƴetta ɗo laissez-passer. C'est clair. C'est clair. Ɓe ara tun ɓe hocca ma, boum. Ah, ah, sa ari, ndaare ɗo nannga ɓen ɗo fof. Beaucoup de personnes payent de l'argent. Ara taw nen, sa ari taw ɓe tawi ɗa ñangi. A ari taw a sebulanike ɓe inna ma ko négociation. Maintenant, le commandant est là. Tawa commandant fenande ɗon no jooɗi ɗa e bureau kun ala e ordinateur. Ah, on commandant, nden ɗon hawto to wi'a, oui. Maintenant, lui, il a tel frère et tel frère. Ko nanata to wo ko Mamadou Ba, Ousmane Ba, Diallo, Sow, Ba. Ko ɗum tuma nder ton. Ah, Ba, Ba, Ba. Et puis nde ɓe yaltata hara ɓe na bientôt kadi. Abi, ndaare tun, patrie waɗata e commune ji ɗi fof, sina commune de Ratoma, parce que ko ɗum ɓe arata ɓe nanga goɗɗo. Ɓe nawa ɓe sokoya. Bimbi weeta, tawa ɓe mari 10 millions, 15 millions ka compte maɓɓe. Lagine yiyata goɗɗo no defeera mbuuɗi, hi par Orange Money, e nder compte militaire jo. O yama jooni, ah bon, je vais libérer ton frère d'ici 20 heures. D'ici 20 heures, min ñamaara haa yewta ka mum. Hi? Ƴettugol pullo naɓa mo en otage. Inna sa yoɓaali a yaltata. Tu vois, c'est grave ça. Donc, Ratoma, ko duwa ɗon faamude, PA ji joɗɗinanooɗi ɗon ɗin, ko CNRD, force spéciale wonno ko waɗi PA. O non d'Alpha Condé, kala PA joɗɗinanooɗo e nder commune de Ratoma on, na Alpha Condé joɗɗini mo de, ko Mamadi Doumbouya. Le 5 septembre, Mamadi Doumbouya avait dit tous les PA de rentrer dans leur domicile, de rentrer à la caserne. Honto ɗin PA ji woni? Ɓen wonnooɓe ka PA ji, ko ɓen woni force spéciale. Mais il avait des différences terribles. Les PA étaient de l'unité des forces spéciales. Hande honto ɓen PA ɓe woni? Ɓen naadanooɓe ka kanko e kan hombo ɓe yahi, ko e base hombo ɓe yahi? Mais les PA étaient exactement des forces spéciales. Fop ɓe wiyetenooɓe BAC, fop e nder Conakry, c'est des éléments de forces spéciales. C'est des éléments de forces spéciales. Ko ɓen hande woni Kamma Kamboy. Et c'est des mêmes personnes qui sortent pour faire des interventions le temps de grève. Ko kamɓe woni yaltude fella yimɓe ɓe. Les dernières grèves, ils sont blessés plus que 51 Guinéens. Ils sont tués plus que six Guinéens. Ils sont interpellés des gens qui étaient à la PA, les conduire au camp Alpha Yaya. Nanganooɓe ko commune de Ratoma ɓen fof ko camp Alpha Yaya hettori. C'est le même PA. Maintenant, leur base devient camp Alpha Yaya. PA kala wonnooɗo e nder commune de Ratoma on, ko PA Mamadi Doumbouya. Ɗin PA ji ɗon, ko ɗin woni ka camp Alpha Yaya. Aujourd'hui, tous les patries rentrent au camp Alpha Yaya. Ɓe naada on, ɓe joɗɗina, ɓe piya on. Hi, alaa ko ɓe gerata on, on vous maltraite. Toutes les catégories de maltraitement, on vous traite dedans. On anndi ko PA ji ɗin ɗa watta ɗon. Kadi ɗon si ɓe nanngi ma ɗon, ils disent de te transférer à Gbessia, de te transférer à la maison centrale. Hara ko fenaande, ɓe transférata e gooto, c'est là-bas que tu appelles tes parents. Tu fais dépôt Orange Money, ɓe na ya yaltu ka kan yalta. Walla ɓe ƴetta pick-upal, ɓe naɓa ma haa Sangoya, ɓe tippina. Walla ɓe naɓa ma haa nokku goo, hara ɓe fokkitiri ton, ɓe tippina ma, ɓe na ya hootu ka mum. Tu vois? C'est clair. Et il y a des femmes qui étaient prises depuis le 8 de ce mois. Ɓen rewɓe ɓe viola ɓe ton. Ko ɗum waɗi Lagine kasaara hulɓiniiɗo waɗay e nder Lagine. Catastrophe ji hulɓiniiɗi. Awa, jooma boîte de nuit en. Hara on yii ko MLS sumi kon. Atto en waynondirde ɗo. Ko anndingol jamaa on. Mamadi Doumbouya, o waɗay kasaaraaji hulɓiniiɗi. Kono o immoto. Mamadi Doumbouya ko faalaa naadude Gineeɓe ɓen ɗon, Alla jaɓataa. So e piiji buy no feƴƴude Lagine, taw on yejjutude Mamadi Doumbouya o mo yi'oton ɗo. O autorisi mummutte, nagge, tawnge tawaaka e bone Lagine fus. O yamiri yo ngayka jase, nagge ngen une hibbe essence sunne hinge wuuri. Onon Gineeɓe ɓen fof on seedorii ɗum ɗon gite mon ɗen. Hannde, gere meɗen on ko l'ensemble des Guinéens. Mi toroto kala Guinéenjo annduɗo faala changement e ngurdam moƴƴan Lagine. Le 17 de ce mois, dans tous les communes, lan anndi non, à partir e ko ɓe nani ɗum ɗo, eɓe préparade yaltugol daro e kalefuurji ɗin fow, alaa problème. Kono ko mi toroto on tun, ta manifestation on échoue. Si ɓe ari gazugol, gaz lacrymogène, taw amu attaquegol station ji ɗin, wata on amu attaquegol maire ji ɗin. Hey! Essayez de brûler les bus. Oy, les bus de CNT, taw amu sunnugol ɗe. C'est moi qui donne l'ordre. Ɗe bus de CNT ɗe yi'oton ɗo, mi holla on ɗe. Hannde buy yahuno ton, fii yo hoɓɓe oto personnel. A yaha ɓe mooɓan ɗo jawnon e bus je CNT dogina on. Regardez. Ces bus-là. On yi'i ɗe? Ɗe. Taw aamuɗe sunnugol. Voilà, ces bus-là. Taw aamuɗe sunnugol. Si on sunni ɗe, no moƴƴi. Parce que hannde, kala ko boni la Guinée wattetaake. Hay potowal liɓuɗo, ngal wattetaake. Si ɓe aamaali, si on yalti fii manifestation laaɓuɗo, mo alaa problème. Si ɓe wi'i, ɓe gazay on Ɲamaku, ɓe tampina on, ko yo on sunnu biyenji maɓɓe ɗin. Si on sunni bien de l'État on, c'est très bon. Bus, hannde si bus wal sumi la Guinée, ɓe alaa ka ɓe itta coggu bus wal. Si ko pick-up wal, ɓe alaa coggu ka ɓe itta. Hannde le ɗon anndi si sofi, mi neeɓi on haalande sori Guinée on wanaa hoolorteeɓe de. Wallahi, billahi, tallahi, si sofi tun hay ka nder kan ɓe dogay. Hay ka nder kan ɓe dogay. Si sofi haa, hay ɓe wonɓe ɓaawo Mamadi Doumbouya dogay. Les preuves on yi'ino ko feƴƴi kon ka Carrefour Bambeto. Sori on ngaɗay tun ɓe doga de. Hakkunde an e Allah si ngaɗi ngas. Way billahi wallahi tallahi. Si ɗon faala essayer. Hakkunde an e Allah. Accon haa anndon ka Mamadi Doumbouya juulata juma. Nden ɲande hay maccuɗo on ara e juulirde ara o salligaaki. Anndon hannde ko ɗo o juulata juma. Ata kon cortège makko on yi'on. Ko billahi wallahi tallahi si ɓe dogata ta julɗo juulan fure. Ɓe doga, nden ɲande ka yahayno ka stade ɗo, ɓe attaque no mo o diwni. Il a fait pipi dans son pantalon. Ka nder ton ɓe change culotte makko. Les images vont sortir dans l'histoire guinéenne. Billahi wallahi tallahi ne. Si Mamadi Doumbouya hara ko population on simple attaque mo. Kala wonɗo ɓaawo makko dogay. Parce que lan anndi ɓen wonɓe ɗon fop alaa yiɗuɗo maayugol. Haa hannde alaa maayɗo ɗon. Ɓen wonɓe kadi ɓaawo makko ɗon fof si waɗi pon, ɓe dogiray no gardi Alpha Condé dogirno non. Résistance fus watta. Population on aray haa nanga Mamadi Doumbouya. Hakkunde Allah hara mo dari. Ils vont venir le prendre là-bas. Si ɗon faala, itti ɗon non no gasa kadi o yahata e o rewa e juulirde goy. Parce que alaa mo Mamadi Doumbouya hulata la Guinée ɓuri lan min. Si o nani lan woola hara mo diwna. Il tremble. Ekkele lan autorise la population guinéenne. Rewɓe ɓen. Mi toro on mi, ko yi'oton ɗe payle no jogii ɗon pinka no doga, poco paco. Hara ko gem. Alaa mo mi anndi ɓuri force spéciale ko payle hula reeduuje, tawayɗe, y a pas de façon. Wallahi billahi, hay si ko e nder juulirde Mamadi Doumbouya attaque, o buusata. O buusata te peretew. Et puis c'est ko même temps ɗon ƴettoton mo. Ka rond-point Bambeto ɗon o waɗata démission makko. Direct. O ina o démissionni. Billahi wallahi tallahi. Donc, c'est pour vous dire d'abord, Mamadi Doumbouya wonda e armée la Guinée on. E yo on anndu hannde, e o saa'i mo fewnduɗen ɗo, d'ici le 19 novembre, la Guinée laaɓay poy, ko henti fen, fen, fen. La Guinée beebondirte haa laaɓa pos. Donc, c'est pour vous dire, ces gars, holla on ɗo bandijo gooto, ato mi waynitaade on, parce qu'aujourd'hui, j'ai pris beaucoup de temps avec vous. O bandijo ɗo, hulɓiniiɗo wonɗo grave kadi. Wonɗo grave. Tawoowo Gineeɓe ɓen ko yo faamu, oo ɗoo ko maa rewo rewete ɓen fof ko beebinon mo. On yo Ceerno Mammadu, o mo Dingiraawi. Mi haalanno Mamadi Doumbouya, kala ko o geri, si o naati ka filon makko, o bonnay fii makko, o yiyay. Mamadi Doumbouya, ko o wonata sabu haa luubeɗaa. Ko o woni sabu haa Dadis luuba. O ko vrai traître. Mais ça viendra là, ça viendra, tu vas voir. Le temps, moment viendra, tu vas dire oui. Si tu n'es pas mort ce jour-là, a innay oui, Paykun Saare wonno ɗo haalude, e jaa ko wonno kon haalde mi nanayno. Yes. Donc, kala Gineenjo sikkuɗo Mamadi waɗante ko faalaɗaa kon, walla Mamadi Doumbouya développante leydi, Mamadi Doumbouya e hoore mum développa. On va venir. Donc, c'est pour vous dire, chaque Guinéen doit se lever le 17. Windon e placardje. Départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Donc, je demande tout un Guinéen d'être assuré le départ de Mamadi Doumbouya le 17 de ce mois. Et puis kadi, ko départ haa ka nder palais. Yimɓe ɓen waaloyoo ka nder julle salon. Hakkunde Allah ne, si Mamadi Doumbouya nanngaama ko sori, ɓen tigi taw weltoto. Je vous dis, hein. Alors, tous les commerçants qui importent des choses en Guinée, ils n'ont qu'à arrêter à la immédiat. Parce que itti le 17 kadi ko désordre. Chaque une semaine, il y aura de bonnes nouvelles. Chaque une semaine, on va demander le départ de Mamadi Doumbouya kadi. Mi anndintinna on e nder ɗi manifestation ji ɗo, haray hay gooto yoɓataa mbuuɗi mum walla investissa e nder la Guinée. Woni communauté nationale, wona communauté internationale. Haray ɓe holli kadi, o haray nelal neleteengal ngal e fii CEDEAO on, o ɓe hewtay dans la semaine e nder Conakry. Yottingol ko ɓe nelaa kon. Kono, min ko mi nata CEDEAO, yo ɓe nanu fewndo ɗo. So on ittay sadaka, okkoɗon fewndo ka wuuraa ɗo. So on acci a woni trop tard, CEDEAO wolay ko gasata. Parce que à partir de 17 de ce mois, la Guinée va montrer un nouvel visage. Je vous rappelle, la Guinée va montrer notre visage. Donc, je remercie toute une personne, toute une personne qui a répondu à l'appel de FNDC à côté de Bruxelles. Inch'Allah, le 27, vous allez entendre à Dakar encore. Car Mamadi Doumbouya va pas nous diriger. Parce qu'il a trahi ses paroles. Un chef qui ne respecte pas ses paroles, c'est un menteur. Alors Mamadi Doumbouya, c'est un menteur. Car Mamadi Doumbouya, d'ici le 19 novembre, tu verras la vérité et la réalité. Et la voix du peuple va te parler. Si tu cherches d'être populisme dans ce pays, et tu seras déstabilisé. Déjà, la communauté nationale et internationale a commencé de comprendre que aucun Guinéen, aucun Guinéen ne te soutient. Aujourd'hui, Bruxelles l'a trouvé. Aujourd'hui, Bruxelles l'a trouvé. Donc, je rappelle aussi les jeunes, les parieurs de Guinée Games de se préparer à partir de 17 pour demander le départ de Mamadi Doumbouya. C'est un zéro. Tout un Guinéen doit oser de dire Mamadi Doumbouya zéro. N'ayez pas peur. Chers Guinéens, chers compatriotes, soyez unis et dignes. N'ayez pas peur. Donc, kala kadi neɗɗo wonɗo soutenude Mamadi Doumbouya, on demande la personne d'être matée. Woni non kala no wontirɗa e nder leydi ndin. Kala mo yiwɗo, kala mo yiwɗo no inna Mamadi Doumbouya no doit luttugol ka laamu. So yii mo beebine mo. C'est moi qui donne l'ordre. Woni non si ko opposant, woni kala non tigi woniri. Donc c'est à l'ordre, c'est pour cela je rappelle. Chers Guinéens, chers compatriotes, on se retrouve aussi mardi soir à partir de 20 heures, si rien n'arrivera. Je vous embrasse. Chacun doit, tout un lutteur doit avoir cette béret rouge. Bye bye.